Bona tete na bona yeye ndidi ndolo na musango babe dongo lanyu o dinala tete muna na mudi musangi amen onyola jowela sulabun bwa wenge eselena dilange o kalata ba kaisedi de pasisamba mwemba mlonde samba nde na di ma langamo esele biso di longe mwenge nenyongi o kusa longe ebeya na mwatanu na minne ne nyongi o kusa longe di matingame na makeka hapo nda yese na tena kusa ndutu simekamba ongeya na malano na madangwana dipita na tena pomo na madangwana dipita na tena pomo. Nasoma mabena watete onyola bonbunya abe abiso e alango o dinala Yesu Kristo. Amen. Okala tabakai siribe pasi samba mwemba mulonde samba oten di mabomane na Yehova a kwalisane Gideon na tongo ya na ben bebuya be lalo babatu bena ba lewe madiba nde na mendeno o sunga nde na bake binyo Madian bona Madian oma dine tumbalese lali motote umbo wao. Amen. Bandolo o Yesu Yehova a kwalisanende Gideon ben biala o nyola na ata apulana tumba di sontane na seto na nginyao nyamomene ndebe buke di be mawano mulongwa bila mutamukola to mwalo koli la batu nde atimbane mo obebwe ya belalo na tumba di biena seto na nginyao de na juki ala moluba aba ndolo ninka ngende ole biso na tonjika esua tonjika bwemba bwena dimana no odinala loba bwena dibino na molo bande e otutelemo bwena dibino na molo bande e ote biso oten dila kisane na ama sebe ya biso bibukedi dila kisane nika ebanja seto na nginyasu ndi na nginya unyamo aben pe mianu na mangea na ibi njike suwaite mbwa boso nga umango ye bolo nga owe to weni pulise oma pulise no eduba loba la bolande owana osi tablane to pamblane onyola ngudango ni wuto
ndena olakisane loba ngena nusiben elangisa na njeye na owa omeneno. Atondina amabola te diwele ojemba mo. Na diwele ojemba mo emapula na njeye na jeno na njeye na di beno esipemse biso. Ebanja didonga mente keto nyonga ope disima bene. Anamse yalao obon bunia olonge longo ozinala Yesu Kristo. Amen. Etengente tena na bolewa masuma. Londo na wa limunyenge. Di moungwa nepe uele jemba biboloba maamongo. Awa nyamuka mutem. Awa nya bibukedi. Leele bibukedi bongo. Tete leele bibukedi bongo nde obole bana bongo na balakisane owa. Ngambowe dinde. Nganyam solo kinde, nganya bebo wande. Ngamkusa ngamuna nyue. Lakisane la owa. Ngayene kumbo. Ngandambi ate tete lakisane la owa. Ngamwemba mongoi lakisane. Lakisane la owa o Kristo Yesu sango. Amen.